Og̃uahẽvo San Juan ára che retãme tuichaháicha, ñahendu oparupiete pe función oikotaha. Judarã tenondete lo mitã ombosako'i ha yvyra ipo'i pukúva omosỹiva jahecha. Kambuchi jejokarã omosaingóma pya'ete, kambara oñemondéma ha carbón-pe oñepinta. Jahecháta hovahúva upe páila hereikue ha pelóta hendypáva mitã'i jugueterã. Jahecháta ojo'ári ho'apárõ lo mitã, pe carrera vosahápe og̃uahẽségui tenonde. Oikóma tiro al blanco ha kure ñembohuguái, gira gira el bolillero, lotería familiar. Cantina ápe ha pépe tembi'úgui henyhẽ, cocido quemado negro ha mbeju ityrarã, chicharõ ñetrenzapáva, manduvígui hu'itĩ, busia vori vori, avei kamby arro. Jopara aku porãme okaipáva jahecha, mandi'ópe ombotýra hyguatã porã hag̃ua. Yperova al día siguiente jahekára mbosaguã ha chipa lopi porã terere ruparami. Calecita-pe he'i entre tome ubicación, ya comienza el pericón y después la relación. Diga ahora, dice el cura, el que tiene que decir, pues comienza el casamiento en el día de San Juan. Kuimba'érõ zapatón o si no pynandiete, pantalón hasta el tobillo y una faja tricolor, pañuelo blanco al cuello ha a cuadro ikamisa, bigote aunque postizo y sombrero de piri. Ha kuña ipýre chatita, ipollera floreada, blusa de cote grande o typói del Paraguay, pulsera aro peineta, larga trenza ha yvoty, muy hermosa la paraguaya en la fiesta de San Juan.